Oh. Te sito incantà, Duilio? Bon, ciao. Ciao, chi che iera? Danilo, me ga domandà se ndemo pescar doman matina. Ae 6:30. E ora ghe go dito, sito mato? Ae 6:30 me svejo in un dì che poso stare in leto. Ae 6:30 me ga dito se ndemo pescare. E ora ghe go dito ndemo pa e 10, 10:30. No ghe xe più pese, el me fa. E ora ghe go dito ndemo doman de sera. Gnente, là se ga iluminà, parché xe na vita che no ndemo pescar de sera. E ora me fa, ndemo doman de sera, ma vegnarisito? E ora ghe go dito, certo che vegnaria. Te vien tome così, 9, 9:30, ndemo. Quando che gheto dite tute ste robe qua che go stio su, a te parlito col codice Morse? Tre punti, tre linee, tre punti, SOS, mio marito è mona. Vara, vao pescar doman sera, chisà che ciapa qualcosa anca là come casa. Parché casa cosa ciapito? Paroe, tante. Copate, vara, Duilio. Copate.